Le souffle murmure imperceptiblement cette solitude autour du ciel charmant. Ces larmes conjecturent se connaître l'histoire pour l'avoir fait un jour en gosse noir. Donc, jadis, un désir planant, mutant, rêvant, entra dans un petit radieux castel en coup de vent, et léger, étourdi, frôla de son haleine une enfant de 16 ans qui filait de la laine. Ses yeux étaient du bleu de ce lac languissant dont il avait ridé la surface en passant. L'enfant, pour rétablir la coquette harmonie de l'onduleux repli d'une boucle fournie, eut un geste du bras, de la main et des doigts si souple, si troublant et si chaste à la fois que le petit Zéphyr, faiseur de pirouettes, qui comptait ses amours au saut des girouettes, coutumier du mensonge et gaspilleur d'aveux, pour avoir vu passer ses doigts dans ses cheveux, sentit qu'il n'aurait plus désormais d'autre reine que l'enfant de 16 ans qui filait de la laine. Et dès lors, la fillette entraîna sur ses pas un amant perdu qu'elle ne voyait pas, et lui fut tout heureux de pouvoir être encore l'amoureuse inconnue qui passe et qu'on ignore. Dès qu'il apercevait ses beaux yeux embrunis, il courait lui chercher des chansons dans les nuits. Ne pouvant apporter toutes les fleurs en gerbe, il allait y cueillir des papillons dans l'herbe, tous ceux des bois, des champs, des jardins, des bosquets. Et quand il avait fait doucement des bouquets de rubis palpitants, de nacre, d'or et d'ambre, son souffle brusquement les jetait dans la chambre. Au temps où se faisaient des prés la fenaison, allait chercher de quoi parfumer la maison des senteurs de la sauge ou de la marjolaine, pour l'enfant de 16 ans qui filait de la laine. Parfois, jusqu'en Provence, il allait voyager pour revenir plus lourd de parfums d'oranger. À chacun de ces mots, il trouvait un remède. Si la nuit était froide, il se faisait plus tiède. Si l'air était brûlant et le ciel orageux, il rapportait du frais des grands sommets neigeux. Quand elle avait un livre, effronté comme un page, il soufflait à propos pour lui tourner sa page. Puis, quand elle dormait dans son petit dodo, le Zéphyr doucement écartait le rideau. Il mêlait pour avoir de son corps quelque chose, son souffle au souffle pur de sa bouche mi-close. Longtemps, il contemplait l'harmonieux dessin des petits doigts dormant sur la rondeur du sein. Et tout énamouré pour apaiser ses fièvres, sans qu'elle eût à rougir, la baisait sur les lèvres. Hélas, un jour, vêtu d'un somptueux pourpoint, un seigneur arriva qu'on ne connaissait point. Il était jeune et fier, il venait d'Aquitaine pour épouser l'enfant qui filait de la laine. Sa grâce et sa beauté, quelques riches présents sans peine raison de ce cœur de 16 ans. Après de grands saluts et des compliments vagues, on parla mariage, on échangea des vagues. Si parfumés qu'ils soient, se peuvent les Zéphyrs contre les cavaliers qui donnent des saphirs, des perles, des colliers. En souffle de trompette, ce Zéphyr se roi sur le castel en fête. Pendant des jours, des nuits, on l'entendit hurler, secouant les vieux murs pour les faire écrouler. Et le jour où l'on fut en cortège à l'église, tour à tour, à kilo, bourrasque, orage ou bise, pour qu'on n'en sape pas en chemin par monceaux, il effeuilla d'un coup les roses des berceaux. Enfin, suprême espoir, pendant le Saint-Office, il tenta de cesser le vin dans le calice, et malgré les efforts du vieux sonneur très lent, força la grosse cloche à ne sonner qu'un glas.